Tó Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhur kélafotor douror maze, kélafotor zomanar maze Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure amir banaiyóre Iran, ziyánore age mulke Fares hoitó. Age ki hoitó ze? Mulke Fares. Ehón hoódde Iran. Iran yá beiman ólor átot. Yían musolmanor átot de. Iran yá kiyór átot? Beiman ólloi zuddó goríbolla Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure amir banai, gonsam banai, lidar banai. Umor ibnul Khattab rodiyallahu taala anhu ye uggwá jomaat Iran foóñsar. Hoçé foóñsar de? Iran foóñsar de thaimot beiman óle sáhaba keram ólor jomaat Iran zadde yían hóbor fai rasta bolok gorí felaiyé. Rasta ki gorí felaiyé? Bolok gorí felaiyé. Ebela sáhaba keram ólor jomaat zadde thaim maze rasta bolok goijjé ar muúntu fori giyói de doriya. Muúntu ki fori giyói de? Doriya fori giyói de, bái o dustó, naf doriya no, bara doriya. Ki doriya? Saigor fori giyé goi. Islami loshkoror mujahedor amir Hozorot Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu e formadde, ó báiyain, al-Islamu ya'lu wa la yu'la. Islam hoóde íba, Islam dormo hoóde ín uore táke de, Islam dormor manúic ól no óre. Doriyare cóu diya mocíbu, ana diya mocíbu. Doriyare dhora no foribó, zar zar gura te te doriyar lamai do, doriyar lamai do. Hoçé lamai do? Zar zar gura te te doriyar lamai di. Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu ziba amir sáb asé, íba yó íbar gurare doriyar lamai di, bara doriya faraiyóre, ókkolor hañsá suiye goi de, kul suiye goi de, uggwá mujahed bole hóti no, uggwá gura yó bole hóti no. Subhanallah. Uggwá gura yó hóti no, uggwá kiyó hóti no. Manúic ó? Doriya faraiyóre kul dóri. Sáhaba keram ólor jomaat óle gura loi jum, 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 jum mari mari. Zettót maze doriyar indi Iran goler goi, mulke Fares goler goi. Iranor beiman óle musolmanor jomaat ólore doriyar erahottú uçíyore Iran goler goi de dekí beiman óle ki hoiyé bole hoi faróni? Ó bazi ólle, doriyar erahottú diyo fori aiyér. Sóge dekír yá to no dekír. Duniyair maze zedún cic bic asé, iín bekkún one one, ene ene duniyair maze cic bic iín aiccé dé né, náki tamam duniyair cic bic ólore faida goróiya uggwá asé? Mató na ze? Tamam duniyair cic bic ólore paida karne wala zat koun hai? Allah hai. Misal, moris gas asé. Moris gasor maze moris ene dóijje dé né náki dóroiya uggwá asé? Ze? Dóroiya uggwá asé. Moris gasor maze moris dóroiya zat koun hai? Allah hai. Bái o dost ar buzurgo, هیچ چیز خود بود چیز نشد، هیچ آهن خود بود تیغ نشد. Añárar decór maze, añára góror maze torhari kuçidde ze do asé, do yián gas loi banaiyé né náki luwa loi banaiyé? Ze? Luwáttu do ene ene one one óigiyoi dé né, náki luwa loi do banoiya uggwá asé? No matiba zon ro. Luwa loi do banoiya hon? Ze? Hoijja. Bái o dost ar buzurgo, Zeilla luwa loi doba noiya hoóñjja asé, tamam duniyar cíc bicol dahá zadde bekkúnore faida goróiya uggwá zat asé, usi ka nam hai Allah. Íbar nam hon ze? Allah. Bái o dustó, abaiyó ze, Allaye zedún cíc bic banaiyé, e cíc bic inor bútore, añí baiththá gorí félai saidde onoráre. Allaye zedún cíc bic banaiyé, e cíc bic inor bútore, ek ek cízor bútore ekkán ekkán háisiyot, ekkán ekkán maadda Allah Robbul Alomine raikké. Asé né ze? Mesal, toris gasór maze toris dóroiya hon? Mató na bái? Ze? Toris Allah Robbul Alomine faida goríyore, torisor bútore ekkán Allaye háisiyot raikké. Torisor bútore ki asé hoó sai ze? Macállah, very good. Torisor bútore ki asé? Zal asé. Torisor bútore ki asé ze? Zal asé. Héndilla tetoi. Tetoir bútore ki asé hoó sai ze? Ze? Teto hoibar fúañti fúañti bade kiyar galottú yaddo faní aigiyé. Noó? Tetoir maze ki asé? Beci mata foribo ze. Tetoir maze ki asé? Torisot? Borofot? Ze? Oinor maze? Oinor maze furani. Oinor maze ki ze? Sinir maze? Miça, miçar maze? Miçar maze sini, sinir maze miça. Asé né? Bái o dustó ar buzurgó, zeén duniyar zahiri asbab hísabe asbab ólor bútore zeén háisiyot asé, duniyar insánor bowar maze, insánor zindigir maze ze haalot ókkol añára tari gorí zair, ze bowa añára haçi zair, e añárar zindigir haalot ólor bútore Allah Robbul Alomine ek ek haalotor maze ekkán ekkán maadda raikké. Ekkán ekkán ki raikké? Maadda raikké. Onorá mesal dile buzíba. Añí onorár sámne ze foóila hádis telawot goijjí, íbar rawi óilde Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu. Íbaye formadde, ما ظهر الغلول في قوم إلا ألقى الله في قلوبهم الرعب. Gulul hoóde Arabir maze, onorattu ekká buzíbar niyote fúna foribó. Arabir maze gulul hoóde musolmanor mujahed ólor jomaat ziín asé, musolmanor mujahed óle beiman ól loi zuddó goijjé dé, eçé zuddór maze musolman ól ziti, beiman ól hóri, beiman ólor só-sombotti, don-doulot ziín musolmane fa, iínoré hoóde male gonimot. Iínoré hoóde ki ze? Male gonimot. E male gonimotor maze honó maincé suri goijjé dé óile, e male gonimotor maze honó maincé híyanot goijjé dé óile, yiánoré hoóde gulul. Yiánoré hoóde ki ze? Gulul mani male gonimot mein híyanot korna. Gonimotor malor maze ki gorón? Híyanot gorón. Yián óilde gululor asóli mana. Carihine hádis, hádisor córa boyan goróinna óle gululoré ekká dhoóñr goríyoré ki hoór? Hoóde ze honó híyanotoré hoóde gulul. Ze honó híyanotoré hoóde ki ze? Gulul. Abar yó Onora ki hoóidde onora buzí faribá de, incáallah. Ekkíni gorí sobor goró. Bái o dustó ar buzurgó, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, ze honó koumor bútore hiyanotor biyaram solibo, ze honó koumor bútore híyanot faa zaibo, eilla manúic únor dilor maze Allah Robbul Alomine ducmonor dhor golai dibo. Manúic únor dilor maze ki golai dibo? Á bái, ó zonorare añí hoiyí de, onórttu monot raká foribó, ekká soó. Torisor bútore ki asé? Ze? Tetor bútore. Zeilla tetor bútore hór asé, torisor bútore zal asé. Endilla híyanotor bútore ducmonor dhor asé. Híyanotor bútore kiyór dhor asé? Ducmonor dhor. Aiyó, ehón Belure de Fiji óite Belgole de Brazil foijjonto sára duniyair kuna kuna zedún musolman asé, sompunno musolman ókkolottu beiman ókkolore dhor lage né no lage? Mató na bái. Añára beggún beiman ókkolor gulam ói giyí goi. Aziya añí edde onóttu beiman ókkolore deile dhor lage de. E dhor yián hontú aiccé de hoi faróni? Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, ze koumor bútore híyanotor biyaram solibo, ze koumor bútore híyanot faa zaibo, Allah manúic únor dilor maze ducmonor dhor golai dibo. Manúic únor dilor maze Allah ki golai dibo? Ducmonor dhor golai dibo, beiman ókkolor dhor golai dibo. Aiyó, añára foijjí de kolima íba loi sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain. Sáhaba hoóde ze tará Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye de, ze sáhaba ókkol hoóir, e sáhaba ókkole foijjíl de kolima íba loi, añára foijjí de híba loi, uggúa né náki duwá? Ek dhoilla né dui dhoilla? Ze sáhaba keram ókkole foijjé de nomaz loi, añára fori de ín loi, ek dhoilla né dui dhoilla? Ze sáhaba keram ókkole raikké de ruza loi, añára rakí de ruza loi, ek dhoilla né dui dhoilla? Ze añára ze Kabar ikká ói nomaz forir, sáhaba keram ókkole yó ikká ói ki foijjé de? Mató na bái. Nomaz foijjé de. One ze añára ze Kuran forir, sáhaba keram ókkole yó Kuran? Mató na bái. Tóile añára loi tará loi bekkín ho dhoilla? Ek dhoilla. Kintu sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain hoódde úne ducmonore dhoraiyé de né náki sáhaba ókkolore ducmon ókkole dhoraiyé de? Sáhaba keram ókkolore kiyé dhoraiyé de? Mató na bái. مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تجھے کو، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ توحید کی امانت سینوں میں ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ke sóde onora? Añárar tumburo hál, fanír sára hál, lafuyar hálot, motura hálor maze fudinna fan maicca goríbolla, moris kétir maze faní buraibólla, motura hálor maze hodún sóra, gura gura sóra aríba. Inor maze hodún fudinna aile eggúa bande. Ki de de? Onora buzí faijjó né, ki de? Ban de. Ban ín baricár dhólor faní ailé bane rai fare né náki ban báñgi zagói? E? Dhólor faní ailé de bane rai no fare. Dhaktor Ikbale formadde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحل رواں ہمارا۔ Zeilla baricár dhólor faníre fudinna bane rai no fare, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima foijjíl de íba loi naraye tokbir di moidanot neillíl ar beiman ókkole bandi rai faijjé né? Mato na ze? Bandi rai faijjé né? Zeilla dhólor faníre kiyé rai no fare? Bane rai no fare. Beiman ókkolor bane sáhaba keram ókkolore ruki rai no fare. Faijjé né? توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Sáhaba keram ókkolor sinar maze ze touhidor amanot, ze touhidor amanot accíl, e sáhaba keram ókkolor sinattú Allar wahadaniyotor, Allar touhidore, bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ókkolor sinattú nelai faijjé né? Mato na ze? Zeilla dhólor faníre bane rai no fare, sáhaba keram ókkolor sinattú imanore beiman ókkole nelai faijjé né? Mato na ze? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری۔ Magrib hoó de, añárar Bamalu Pyo Me Sui. Borma hotá tóile Europe country, annó nenge, foccím mulluk. Foccím mullukor kuna kuna foijjonto musolman ókkolor azan no buzó, Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azanor awaz foóñiccé né? Mato na ze? Azanor awazore beiman ókkole mitai faijjé né? Faijjé né? Há? چائنا عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Bil uçé de Fiji óite bil gole de Brazil foijjonto, Canada, German, Italy, America, Argentina óite sára duniyar kuna kuna azanor, musolmanor azanor awaz foóñici dibare beiman ókkole bandi rai no fare, bandi rai no fare. Faijjé né? Sáhaba keram ókkolore duniyaye ekka ekka boi goijjé né, beci boi goijjé? Ekka ekka dhoraiyé né, beci dhoraiyé? Mato na bái. No dhora? Bái o dustó, Hozrot Umor Faruk rodiyallahu taala anhur kélafotor douror maze, kélafotor zomanar maze Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure amir banaiyóre Iran, ziyánore age mulke Fares hoitó. Age ki hoitó ze? Mulke Fares. Ehón hoódde Iran. Iran yá beiman ólor átot. Yían musolmanor átot de. Iran yá kiyór átot? Beiman ólor zuddó goríbolla Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure amir banai, gonsam banai, lidar banai. Umor ibnul Khattab rodiyallahu taala anhu ye uggwá jomaat Iran foóñsar. Hoçé foóñsar de? Iran foóñsar de thaimot beiman ókkole sáhaba keram ólor jomaat Iran zadde yían hóbor fai rasta bolok gorí felaiyé. Rasta ki gorí felaiyé? Bolok gorí felaiyé. Ebela sáhaba keram ólor jomaat zadde thaim maze rasta bolok goijjé ar muúntu fori giyói de doriya. Muúntu ki fori giyói de? Doriya fori giyói de, bái o dustó, naf doriya no, bara doriya. Ki doriya? Saigor fori giyé goi. Islami lockoror mujahedor amir Hozorot Saad ibn Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu e formadde, ó báiyain, الإسلام يعلو ولا يعلى. Islam hoóde íba, Islam dormo hoóde ín uore táke de, Islam dormor manúic ól no óre. Doriyare cóudiya mocíbu, ana diya mocíbu. Doriyare dhora no foribó, zar zar gura te te doriyar lamai do, doriyar lamai do. Hoçé lamai do? Zar zar gura te te doriyar lamai di. Saad ibn Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu ziba amir sáb asé, íba yó íbar gurare doriyar lamai di, bara doijja faraiyóre, ókkolor hañsá sóiye goi de, kul sóiye goi de, uggúa mujahed bole hóti no, uggúa gura yó bole hóti no. Subhanallah. Uggúa gura yó hóti no, uggúa kiyó hóti no. Manúic ó? Doriya faraiyóre kul dóri, sáhaba keram ólor jomaat óle gura loi jum, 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 jum mari mari, zettót maze doriyar indi Iran goler goi, mulke Fares goler goi. Iranor beiman óle musolmanor jomaat ólore doriyar eçattú uçíyore Iran goler goi de dekí beiman óle ki óiye bole hoi faroni? Ó bazi ólle, doriyar eçattú diyo fori aiyér. Ki fori? No mato ká ze, ki fori? Diyo fori aiyér buli hoi, tará dec eri di, thon eri di, beggún bole mura goille goi, ze zikká fare ikká jan basaibálla neeli giyé goi. Sáhaba keram ólore beiman óle ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Hé? Ín eri Daktor Ekbale hoódde, دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain óle doct mani hoóde jongol. Islam dormo duniyat baki raibálla zol no mane, doriya no mane, roid no mane, zor no mane, cít no mane, gorom no mane. بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے۔ Biman saigoror maze foijjonto tará beggúne ki lamai diye? Gura lamai diye né? Lamai diyóre doriyat tái gorí Iran golibar somoi beiman óle mukabalat tíaiye né náki dhorai daiye goi? Añí onorare e hotán hoitó somodde bái ó, ze sáhaba keram ólore, ze musolmanore dekí beiman ól dec sári di mura goillil goi. Buijjó né, no buzó? Aziya e beiman ól bái ó dustó buzurgó, decót táikke né náki mura goler goi? Aziya beiman ól thonot táikke né náki decót, dec sáijje? Onora só, añárar decór maze kuñi, murung, sak, samma, ín, no buzó falla de, isi bisi murar bútore accíl né náki thonot accíl? Añára, ín añára murubbi ókkole hoibaijjum de, gura hoibaijjum no do. Kuñi, murung, ín murat accíl né decót accíl? De? Yá decót aigiyói né náki murat asé? Hé? Ki Allah ke hoi faroni? Bái ó dustó buzurgó, giróssor andaz buzí sure hát bar bañdé. Giróssor andaz buzí sure hát bar bañdé. Bái ó dustó buzurgó, कैसा हो भैया? Ehón añí mottor añí eriyar imam sáb ólore, ulamaye keram ólore ekkán ebarot fori fúnai, جو قوم دین کو چھوڑ کر عیاشی اور فحاشی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ Ze koume Islam dormore bad diyóre duniyar ayaci maze de, bái ó, fahaci maze fori zaibo, fahacá maze fori zaibo. Hiyanotor maze fori zaibo, zena, suri, dahati, sokka kela, geramut kela, hendel kela, Free Fire kela, 1xBet-or thiya mara, hene, zuwa kela, tas kela, inor maze zettót maze mobail sibi sibi, lenda filim sá maze, mera miya, ulda miya, cúna miya, Idris miyar nathok sá maze, bái o dustó ar buzurgó, Messi, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, City, MCT, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr kelabor bol kela sar ayaci maze musolman fori gile goi. E koum bole lorai sára onek anek zogdi zitibo, onek ane ódiyore gair koumor tole tarattú holla gola dita foribo. Aiccé né zomana ibá? Mató na bái. E hotálla, bái o dustó ar buzurgó, zeilla onorare añí hoilam de, ki hoiyí, torisor bútore ki asé? Ki? Torisor bútore zal asé, tetur maze ki asé? Sinir maze ki asé? Miçar maze ki asé? Borofor maze ki asé? Ei, borofor maze zen thanda, torisor maze zen zal, tetur maze zen horok, bái o dustó ar buzurgó, hiyanotor maze bole ducmonor dhor. Hiyanotor maze kiyór dhor? Mató na bái. Aijja añí edde onor bútore amanotor hiyanot beci né hom? Mató na bái. Amanotor hiyanot beci né hom? Bái o dustó ar buzurgó, sóiya, amanotor bole tin kisim. Amanotor ho kisim? Tin kisimor hotágan hoi fari né sai hom az hom. Yar baade lamba zani faijjum fán lager, thaim furai zaiboi. Amanotor ho kisim? Onottú azil loiyum zai beinna fozor nomaz foitto óile. Amanotor ho kisim? Ek kisim óilde bole Allar amanot. Har amanot? Dui nombor maze bonda loi, bonda loi gore de, maincé maincé gore de amanot. Iín añí tarif goijjum onorare. Tin nombor maze nizor zat loi asé de amanot. Ho kisim ze? Ek nombor maze har amanot? Mató na bái. Añára zedún báiyain wazot aiccí, añára ene thollor gorí asmanottú siriyot foijjí de náki añárare banoiya uggwá asé? Ze? Añárare paida korne wala zat koun hé? Hon ze? Allaye. Añárare paida goríya hon? Ya ayyuhan nas, ubudu rabbakumulladhi khalaqakum. Paida goróiya zat hon? Allah. Allah añárare paida gorí, añárare ekkán háyat diyé né? Mató na ze? Añárare háyat doiya hon? Beci mata foribó ze hon? Aijja añára waz zai faijjí de, ki asé de? Háyat asé de, hoçé ai faijjí de? Wazot ai faijjí de. Ze háyat loi añára wazot ai faijjí, e háyat yián dene wala koun hé? Tóile bái o dustó, ye háyat Allah ki torof se hamare pas amanot hé. Buzí faijjí né no óibo? Allaye añárare ze háyat yián diyé, e háyat yián Allar torfóttu añárar asé ki? Ken amanot? Amanot mani buzó né? Ikká só báiya, añárar decór maze age añí añárar urufor amanot buzái. Amanot buzái de hoilla hoilé, dóro onorar imam sáb, háfez sábore añí 10,000 guá thiañ amanot di, zoma di. En no ze? Tóile ibare añí 10,000 thiañ zoma di de óile, añí zetónot kúzi etónot di félaile amanot adai goijjé en hoibo. No de de óile ka? Héyanot goijjé en hoibo. Yián no amanot? Tóile ekzone arekzonore thiañ zen zoma de, zoma de de yiánor zen amanot hok. Añí edde onor ze háyat asé yián, añí kini anní de náki doiya uggwá asé? Doiya hon? Allaye añí edde onore háyat yián zoma diyé de. Yián ki diyé de? چند روز زندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Ó banda, Allaye añí edde onoré hayat yián zoma diyé dé. Zeilla ekzone arekzonoré thiañ zoma dile, íbaye zar thiañ zetonot kúzi táiye, etonot di féla foré. Allaye añáre hayat yián diyé, Allaye zetonot saá etonot yián loi félaibo náki no loibo? Mató na ze, loi no félaibo na? Bái, dustó, buzurgó, etolla Allaye añí edde onoré ze hayattan amanot diyé, e hayat yiánoré ikká soóziya. Allaye zeén gorí solto hoiyé bondare Kuranor maze cíyai diyé, nobiye hádis córifot dahái diyé, e mutabek soli Allaye bondare zeén gorí no solto hoiyé, eén gorí no soli, zeén gorí solto hoiyé, eén gorí solon nanor nam amanot. Yián nam ki ze? Amanot. Yián nam ki ze? Amanot. Ó bái, añára hayat yián añára ze hoek din na amanot né náki hámica tákibo? Hé? Hoek din na amanot. E gar dóror bútottu foran yián eddin neeli zaibo né no zaibo? Zaibo né? No neelibo? Mesal, yar sair fañs din agottú juwan fua, duwa fuar baf Jafor sáb, nawwarallahu markadahu. Allah íbar kobororé nur di bóri douk. Amin, amin. Bái o dustó buzurgó, eilla duwa fuar baf, kucca fua moribo buli maincé hoó né? Mató na ze? Kintu more né? Mató na ze? Giyói né, mori giyói né? یہ حیات ہمارے پاس امانت ہے۔ Allah edde onoré hayat yián amanot diyé dé. Allah sailé zetonot saá etonot loi zaibo goi. Etolla Allaye taite gura fuaindóttun loi féle amanot. Moloi sábottun loi félar, mufti sábottun loi félar, juwanottun lor, maiyafuaindóttun lor. Thík na? Mató na ze? Añár hayat yián neeli gile goi. Añár hayat yián furai gile goi. Ó bái, hayat yián furai baade añí edde onottú ze zaga anot za foribó, zaga yiánor nam ki nam? Mató? Yiánor nam ki? Ze koboror maze añí edde onottú za foribó. Ó juwan ól, foriya fuain ól, murubbi ól, ulamaye keram ól. Waz beci lamba gora no fore. Bái o dustó ar buzurgó, Rosule formadde, "كفى بالموت واعظا." Ó mor ummot ól, duniyar maze waz goríballa, Kuran hádis mutabek soliballa, Allare sini, Allar gulami gorí, jonnotor girós boni duniyaittú zai faribálla. Tore moloi sáb no laibo, tolla moloi sáb no laibo, tolla mufti sáb no laibo, tolla amir sáb no laibo, ma baf no laibo. Rosule formadde, ó bonda, tore waz mote goríbo. Hone goríbo waz? Mató na bái. Hone goríbo? Añí onorare baiththá gorí buzái di. Baiththá gorí buzái di onorare. Bái o dustó ar buzurgó, añárar decor maze foittó góre góre zerfan asé dé. Zerfua dhoóñr óile, óurot dibar agottú zerfuare ful tuli de né? Ful tulatuli goré né? Mató na ze? Ful tulatuli goijjé de zerfua bórot tái fare né náki óurot zagóre? Mató na ze? Há? Ó Arkanor musolman, biccor musolman. Ful tuli diya zerfua zin bórot tái no fare, óurot zagóre. Duniya yíanor maze aiyé de one tái no faijjón de yíanolla Allah Rabbul Alamine foittó ekzonore ful tuli diye. Ki tuli diye? Dari fager, sul fager, dat forer. No buzó Allah di, ín bekkín ki tula? Hé? Añár dari añáre tái faijjum honne, zaga foribo hor. Mató na ze? Añár sule añáre tái faijjum honne, zaga foribo hor. Añár date añáre tái faijjum honne, zaga foribo hor. Añár gura dudor zadu gua 3 bosór de añár kulor maze mori giyé de yíane añáre ful tuli diyé de. E banda, tor 3 bosór de fua ze mori giyé goi, tui yó tái no faribi, zaga foribo. Thík na bethík? Mató na ze? Ayo, honikka duniyait tái no faijjum, zaga foribo, zaga foribo. Foribo na bái? Tóile ó bái, ke sóziya, ze zer fuare ful tuli diye, zer fua íbaye, zedin ful tuli diye, tar foddin loti, bou sór hañsé zaiyóre, one one, bou sóre fot dóri dóri, bou sóre nisi nisi, babi, anda keéngorí frai gore de, keéngorí porotha bana de, keéngorí anda haf bul bana de, anda keéngorí telot de de, kura gusso keéngorí sipi keéngorí rande de, bacurul keéngorí kuçe de, hondu keéngorí base de, baiyon keéngorí kuçe de, more ekkena cíka se na, hoó né? Mató na ze? Bou sóre hoó de, tor boro tainne de añára 8 bosór ói giyé goi de, honódin toré ekká sular zal teli dibálla lon no bái, aijja ekká añáre aiyóre engorí nisor. Etór maze maiyafuaye hoó de, babi, hoi no faron niki? Gelde hailla babaye sóol dóraiyóre, Kutu Alongor manúic kutun accíl de unottu. Hána faní hábaiyóre babaye ítarattú ek thigilla siyol ekkán tuli loiyé de no dohón na. Siyol tuli loiyé de yían aññí hotán buzí felaiyí de, aññí tái no fariyum. Añáttu ekdin ekdin óure górot zaga foribo, zaga foribo. Óure górot zai baade aññí zodi tor dulabáiyore bát rañdí di no zani, salon rañdí di no zanile, anda haf bul gorí di no zanile, tor dulabáiye añáre maribó né náki izzot goríbo? Há? Etolla añáttu boro górot táiti bát rañdá, salon rañdá ki za foribo? Cíki? No mate wa? Cíki za fore, thík né bethík? Ó Arkanor musolman. Ful tuli diya zer bou óurot tái no faribó de yíanore biccác goríyore, boro táite zen óuro hás karbar bou sóttu cíkilo. Aññí edde onor zettót maze ful tula ói giyé goi, koborot zai baade aññí edde one nomaz foitto saile fori faijjum na? Mató na ze? Ei hísabe aññí edde onottú zeilla zer fuaye bou sóttu cíki loiyé, aññí edde onottú ulamaye keram olottú, tobligot zai amir sáb olottú, din dormor ham ókkol cíkiyore expert ówa foribo. Ki ówa foribo? Expert ówa foribo. Kiyá? Aññí edde one ze zagar maze aññí edde onore loi zaibo, zaga yíanor nam ki nam hoilam? Mató na ze? Ze koboror maze añáre nizaibo, e kobore añáre fottí din sairgán hotá hoi dhak marer. Hoán hotá? Hoán hotá? Abai mone raikkó, hoán hotá? Ek nomborot dhak mare de bóle, "Ana baitul wahdati." Kobore añáre dhak mare de, "Ó banda, mone rakís, aññí ekelar gór." Kobor kiyór gór? Mató na bái. Aññí ekká hoi onoráre, a fut. Ze fuaindóre matá nuli di guni aibo, meçi nori di fiáñra aibo. E adoror fut, aññí mori gili goi, koborot zaiyóre mor dhákottú neçibo né? Mató na ze? Neçibo? Ze bibilla bóli aññí dinore din no buzí, raitore rait no buzí. Dine din bór din saf gorí, raite rait bór nait diti gorí. Fozor azan dibar agottú bossá bóttole loi, thiañ gel dailla beci dun ze folloi. Zumar sorattú Kutu Alom zai, totor hari beci aní, dine din bór nomaz no fori, gamer ore besa kina gorí aní. Faidi thiañ loi ze bibire siyol loi di, andi loi di, haru loi di, yaring ambul loi di. E bibi ibá mori gile goi, koboror maze añár dhákottú zai sura Fatiha foribo né? Mató na ze? Foribó? No foribó. أنا بيت الوحدة. Añí ekelar gór. Kobore niti dhak marer, añí ekelar gór. Dui nombor dhak marer, أنا بيت التراب. Kobore dhak marer, añí meçir gór. Kiyór gór ze? Koboror uottún ki? Matá no ze? Tolottún? Dhahottún? One? Tin nombor dhak marer, أنا بيت الدود. Kobore dhak marer de, añí abbissur gór. Kiyór gór ze? Kiyór gór? Onorare ekkán hotá hoómodde, duniyar maze baze maincé bagore dhora, baze maincé ciyalore dhora, baze maincé kuñirore dhora, baze maincé zukore dhora, endilla hodún manúic no niya? Ar hodún manúic asé de áfore dhora. Biccác goró, onorare mui hoómodde, mottú áfore beci dhor lage. Añáttu áfore beci dhor lage. Duniyar afe hoórile dabai háile gom ói zagói. Bic fattór dile gom ói zagói. Kintu ó Rosulor ummot, ó Arkanor juwan ól, ma boin ól, mone raikkó, mone raikkó, mone raikkó. Koboror maze bóle bondare Allah Robbul Alaminor torfóttu hát dibo de kom 100, hoó, 99 تنين. Koboror maze hát dibo de hoó, mató na bái, kom 100 hát dibo de indi uggwá afe. Bái, Rosule formadde hádis corifot, koborot dibo de uggwá háfottú, koborot dibo de 99 háfor bútottu uggwá háfe. Ikkini gorí bóle duniyar maze engori uggwá kút marile, zominor kabba mere bungor bútore zeto duniya asé, sompurno duniyar maze zedún háil jinis asé, koboror háfe kút maijjé de kuñçor bicí saiyóre, duniyar agagura beggún ekkán háil gas no tákibo, beggún mori zaibó goi. Subhanallah. Ze háfor kút maranir duara zominor maze bái o dustó ar buzurgó háil gas no táibo. Héilla háf uggwá dibo né náki kom 100 dibo de? Ó banda, abar horani keéngorí cóbi? Abar horani keéngorí cóbi? Sair nombor maze dhak marer de, أنا بيت الوحشة. Kobore dhak marer de, añí dhoror gór. Kiyór gór? Mató na ze? Ek nombor dhak marer de kiyór gór? Ekelar gór. Dui nombor meçir gór. Tin nombor maze abbissur gór. Sair nombor maze dhoror gór. Ói kobore ki marer? Dhak marer etolla. Ki loi zaiyó mo andaza meçir bútore? Ki loi zaiba ó ma boin andaza gore? Abbissui azab goille suraibo hone? Ki loi zaiba ó andaza meçir bútore? Meçir sani meçir bisan rakibo eçe. Ze koboror maze uottún meçi, tolottún meçi, dhaottún meçi. Ze koboror maze surail óiya nai, dhak maille fún óiya nai. Ze koboror maze lait nai, ze koboror maze fet nai, ze koboror maze tucuk nai, bet nai, gadi nai, hombol nai, façi nai. E meçir maze ekela keéngorí tákibi? Habbissuye azab goille suraibo hone? Ki loi zaiyó mo andaza meçir bútore? Ó bái, Jafor Alom bóli hoilé beggúne 29 de 28or manúic óle. Fuabar cehera dekí dóddo dóha, 14 din asanor dóri cúndor fua. Aijja koboror maze fori roiyé de, honikka hobor loito zai faijjí na? Mato na? Bái, hóbor loiya nái, hóbor loiya nái. Banda, beli zodi fitibir maze uggwá fua táile, beli bole de Brazilor maze zodi baf táke, kut nombor mariyóre fuar nombor loi zugazug gorí saiyóre video kol gorí hotá hoi faror. Ó banda, duniyar kuna kuna manúc ókkolor loi fuzi aile video kol mari sai zai hotá hoi farli. 2 minit tole golai diyó de fuare video kol mari hotá hoi faijjó na? Mato na ze? Audio mari faijjó ne? Dari mari faijjó ne? Ere sim asé ne? Hé? Net asé ne? Hé, mobail asé ne? Hóbor nai, hóbor nai, hóbor nai. Ki loi zaiba ó andaza meçir bútore? Andaza meçir bútore ki loi zaiba? Ó, ayacir maze din hárai felon de bái. Ó, sokka kéla, geramut kéla, Android kéla, Free Fire kélar maze zibon hárai felon de bái. Cúamir naformani gorí, beforda soli, sóri goríyore, bandor mela de. Seng Martin zaiyóre, bic-ot zaiyóre, somundorot zai, doriyat lamiyóre, lenda lenda sóbi gorí, Facebook-ot sáro de boin. Keéngorí zabi, monot asé né, no zai faribi né? Ki loi zabi, ó ma boinan, andaza gorí? Ki loi zaiba ó juwan ól andaza gorí? Bái ó dustó ar buzurgó, onora noó, onora noó. Biccác goró, Allar góror maze hómot de, labbaki góror modde noó, gal salogiri góror modde noó. Añí tai nizor bisánar maze nittu gile suk.